Goddag, Inuugujoq. Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunanut allanut naalakkersuisup Ane Lone Baggerip Amerikamiut nunanut allanut ministeriat Mike Pompeo Washington DC-mi pingasunngormat naapippaa. Danskit nunanut allanut ministeriata Jeppe Kofodip Amerikami nunanut allanut ministerimik ataatsimeeqateqaqqaarnerani kalaallimik naalakkersuinermik suliaqartumik siullermeerluni peqataasoqarpoq. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger Washingtonimi ataatsimiinnermi ullumi peqataavoq. Taassuma ataatsimiinnermi Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip kalaallit sulisartuinut suliffeqarfinnullu iluaqutaanissaa ilaatigut oqariartuutigaa. Ullumikkut ataatsimiinneq ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq, ammasumik ingerlavoq, aamma uagut Kalaallit Nunaanninngaanniit piumasaqaatigut. Tassa Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissumik tunngasut. Taavalu mittarfinnut aningaasaliissutit, aningaasaliinissamik nalunaarutaat taanna aamma imaattoq apeqqutigeqaatigivarput. Tamannalu nunatta USA-llu suleqatigiinnerannut aalajangiisussaasuussasoq ilanngullugu aamma oqaatigaa. Danskit nunanut allanut ministeriligaat Amerikamiut nunanut allanut ministeriannit ataatsimeeqateqartarnera ileqquuvoq, siullerpaamilli nunatsinnit ataatsimiinnermut peqataatitsipput. Jamen, helt konkret er der kommet Kunngeqarfiup USA-llu qanimut suleqatigiinnerat ataatsimiinnermi uppernarsarparput, minnerunngitsumillu Kalaallit Nunaata USA-p Danmarkillu qanimut suleqatigiinnerat uppernarsarlugu. Naalakkersuisup Ane Lone Baggerip ataatsimiinnermi peqataatinneqarnera peqqutissaqartoq Jeppe Kofod oqarpoq. Det gælder amerikanernes tilstedeværelse i Grønland. Amerikamiut Kalaallit Nunaanni susassaqarnerannut attuumassuteqarpoq. Amerikamiummi Kalaallit Nunaanni sinniisoqarfimmik ammaalerput. Kalaallit Nunaannut aningaasaliinerunissaq kissaatigineqarpoq. Kalaallit Nunaannilu aningaasarsiornerup ineriartortinneqarnissaa tamannalu kalaallinit iluaqutigineqarnissaa kissaatigineqarluni oqariartuullu taanna pingaaruteqarluinnarpoq. Amerikamiullu Pituffimmiinnerat nunatsinnut annerpaamik iluaqutaanissaa kalaallinit kissaatigineqartoq Baggerip ataatsimiinnermi oqariartuutigaa. Uani pingaartillugu eqqaasimavarput soorunalimi aamma uagut mittarfimmik nunamik attartortitsisuugatta kalaallit inuiaqatigiinnut kalaallinullu annertunerpaamik aamma iluaqutaanissaa oqariartuutigeqqipparput. Inuiaqatigiinnut kalaallinullu annertunerpaamik imaattoq Amerikamiut imaattoq sakkutooqarfiata nunatsinniinnerata kinguneqarnissaa taanna sulissutigiuarparput. Aamma qasukkarnata sulissutigissavarput. Amerikamiut nunanut allanut ministeriat Mike Pompeo maajimi Kalaallit Nunaannukartussaagaluarpoq, tikeraarnissanili piffissaq kingulleq atorlugu taamaatsiinnarpaa. Washingtonimili ataatsimiinneq Ane Lone Baggerip naammagisimaarpaa. Kalaallit Nunaat Issittorlu pillugu oqaloqatiginninniarnermi ataatsimeeqatigisarmatigut tassorsuaq iluarisimaarparput. Allagaa eqqunngitsoq naalagaaffeqatigiinni avissaartuutitsiniarnermik siunertaqarsinnaasoq nittartakkatigut attaveqatigiittarfinni siammarterneqarpoq. Allagaq Ane Lone Baggerimit allagaaritittuusaarneqartoq Ruslandimi Kinamilluunniit siammarterneqarsimasinnaasoq ilisimatooq naliliivoq. Kalaallit Nunaata Danmarkimit avissaavinnissaanut innuttaasunit taasititsinissamut aningaasanik amerlanerusunik Ane Lone Bagger piumasaqartoq allakkami uani allaqqavoq. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Amerikamiut senaatianut Tom Cottonimut taama piumasaqarluni allagaqartittuusaarneqarpoq. Rigsfællesskabet måske er lidt en Taamannak allagaqartoqarnerani Danmarkip Kalaallit Nunaatalu naalagaaffeqatigiinnerat tatiginnikkunnaarnikkut sanngiilsinneqariaannaavoq. Nunammi taakkua akornanni arlalitsigut tatigeqatigiittoqanngilaq. Taannalu atorluarlugu avissaartitsiniarneq anguniarneqarpoq soorlu allakkami uani. Allagaq eqqunngitsoq siammarterneqarsimasoq Politiken ippassaq ualisoq allagaqarpoq. Allagarli ilumuunngitsoq nunanut allanut naalakkersuisoqarfimmi pisortap Kenneth Høeghip KNR-imut uppernarsarpaa. Allagarlu russinit Kinamiunilluunniit siammarterneqarsimasinnaasoq ilisimatooq naliliivoq. Ja, det er utrolig svært at sige, ikke? Allagaq suminngaanneernersoq oqaatigiuminaappoq, taamaakkaluartoq pissutsit tamakkiisumik isigissagaanni soorlu Kina aamma Rusland USA-llu imminnut unammineranni iliuuserineqartartunut tunngassuteqarsinnaavoq. Nunani taakkunani sorsunnerunngikkaluamik ajugaaniuttoqartoq Issittumi pissutsinut immikkut ilisimasalik oqarpoq. Altså operationer, der ikke er Tassa sorsunneruinngikkaluarluni assigiinngitsutigut akornusersuinermik imminnulluunniit ajorniarfigiinnertut isigineqarsinnaallutik. Taamatullu eqqunngitsunik allakkanik siammarterisup nunatta Danmarkip USA-llu akornanni avissaartuuttoqarnissaa siunertarisimasinnaavat. Bliver inkluderet i de udenrigspolitiske beslutninger. Ilimagaara Kalaallit Nunaat nunat allat pillugit politikkimi aalajangiinerni ilanngunneqarnerulersinnaassasoq soorlu ministeriunerup aamma tamanna takutereernikuugaa. Naak nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoqarfiup allagaq eqqunngitsuusoq erseqqissaatigereeraluaraa tamanna tamaanga killeqanngilaq. Allakkammi tutsuiginnginnermik avissaartuutitsinermillu sunniuteqarnissaata kissaatigineqarneratut sunniuteqassagunarpoq. Så kan det sagtens have en effekt. Taamaammallu naalagaaffeqatigiinnermut taavalu aamma Kalaallit Nunaata Danmarkip USA-llu attaveqatigiinnerannut pitsaavallaanngitsumik kinguneqartumik nittartakkatigut sunniuteqarsinnaavoq. Allagartittuusaarneqartorlu Ruslandimeersuunngitsoq Ruslandip Danmarkimi aallartitaqarfiata nammineq sakkortuumik erseqqissaatigaa ima oqaasertalimmik. Ruslandip nunat Issittumiittut akuliuffiginavianngilai. Ruslandip Danmarkimi aallartitaqarfia nalunaarutigisamik ilumuunnginneraanermini taama ilaatigut allaaserisaqarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisup Ane Lone Baggerip allakkamik piviusuusaartitamik atsiorsimatittuusaarlugu attaveqaqatigiittarfinni siammarterisoqarnera qisuariarfigaa. Allagarlu qanoq isumaqarfiginerini aperineqarami ima akivoq. Nunanut allanut ministeri isumaqatigivara tassuunakkut, imaattoq isiginngitsuusaaginnartariaqarparput soorunalimi kisianni aamma politimesterembedemut nalunaarutigereerparput, kisianni piffissaajaatigissanngilaq. Nunanut allanut ministerip Jeppe Kofodip oqarnera naapertorlugu allakkat tamarmik atuarneqartariaqanngillat. Taassumami allakkat ilumuunngitsut nunanut allanut naalakkersuisumit Ane Lone Baggerimit allagaritittuusaarneqartut piffissaajaatiginianngilai. Uku allakkat piviusuusaartitat Amerikami Senaatimut ilaasortamut Tom Cottonimut allagaasut tusagassiuutit arlallit naapertorlugit inuit attaveqaqatigiittarfiini arlalinni saqqummersinneqarput. Amerikamilu senaatorimut piviusuusaartitsilluni allakkat ilumut nassiunneqarsimanersut ilisimaneqanngilaq. Jeppe Kofodillu allakkat piviusuusaartitat piffissaajaatiginngilai. Ilumuunnginneri erseqqaarinngaarmat soqutigineqartariaqanngillat. Soqutigineqalissappata allattoq anguniagaanik angusitsissavarput, tassa piviusorsiortuunngitsumik soqutiginninnermik oqallinnermillu allamut sangutitsinermik. Nunarsuatsinni nutaarsiassarpassuit ilumuunngitsut saqqummiunneqartarneri ullumikkut nalinginnaasuuvoq. Uku allakkat akerleriiffiulersitsisinnaapput. Allaqqasoqarpormi Kalaallit Nunaat Amerikap siunnersuineratigut siunissami tassaassasoq illersornissap tungaatigut kikkunnilluunniit pituttorsimassanngitsoq. Allassimavortaaq USA isertorluni Kalaallit Nunaata pilertortumik namminiilivinnissaanut taasititsinissamut tapersersuisuusoq. Suliat qularutissaanngitsumik ilumuunngitsut ukkataqassanngilagut, tamannami naleqqutinngilluinnarpoq. Tamat oqartussaaqataanerat aallaavigalugu oqallinnermut aserorterisuupput. Tamakkuninnga allattoq ataasiinnarmik siunertaqarpoq. Tassalu malugitinniarneq avissaartuutitsiniarnerlu. Taama allakkanik eqqunngitsunik nittartakkatigut ingerlaartitsisoqarnera Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortanit qisuariarfigineqarpoq. Uku allakkat piviusuusaartitat pillugit ataatsimiititaliaq Naalakkersuisunit tallimanngormat paasitinneqarput. Nunanut allanut naalakkersuisutta Washingtonilianngilaata taamani allakkat saqqummerneqarnerat peqquteqarpoq, isumaqarpunga, danskit aammalu kalaallit suleqatigiinnerat aammalu angalaqatigiinniarnerat nunanut allanut naalakkersuisut innarlerniarsarineqartut avissaartuutitsiniarsarineqarluni. Soorunami tupaallinnartorujussuuvoq taamaattumik sanasoqarsinnaasimammat aammalu annilaarnarluni qanoq nunat assigiinngitsut, nunat angisuut imminnut iliuuseqarfiginiarnerannut akuutitaaneq taanna assut annilaarnartutut mianersornartutut isigaara. Natamut oqaatigissagaanni taamatut iliuuseqartoqarnera pinerlunneruvoq aamma akuersaarneqarsinnaanngitsoq. Inuiaqatigiinnut aamma nunarsuarmi taamatut siammarterneqarnera pineqartumik imaannaanngilaq. Tassa uani ilisarnaatit aammalu atsiornerit atorneqarnera. Allakkat eqqunngitsut qanoq sunniuteqarsinnaaneri ataatsimiititaliamit ernumanartinneqarpoq. Navianarluinnarpoq, uagut sianiginnagu nunat allat akornanni taamaattumik allakkamik ingerlaartitsisoqarsinnaanera. Aammalu uagut mianersuaalliorfigalugu arajutsisimaagaluarutsigu taanna soorunami nunat allat akornanni qanoq pisunut innarliisinnaavoq. Isumaqarpunga naalakkersuinikut suleqateqarniarnermi pisariaqanngitsunik annertuumik kinguarsaataaginnaratik imminut apeqqusersueqatigiinnermi nassataqartarpoq. Aningaasatigut kinguneqarsinnaavoq, suleqatigiissinnaasut kinguneqarsinnaavoq, isumaqatiginninniarnerni kinguarsaasinnaapput. Det er russerne. Tassaluunniit ilisarnaatigut. Pisoq ilinniutigilluarsinnaagipput ataatsimiititaliami ilaasortanit qularutigineqanngilaq. Ulluni ukunani pisuni kingullerni takutippaa qanoq pingaartigisoq uagut nammineerluta ataatsimoorussamik ersarissumik nunanut allanut politikkeqarnissarput. Tassa taanna pingaarluinnaqqissaarpoq ulluni imaattuni pinartoqartillugu uagut immitsinnut illersorsinnaallutalu sillimasinnaanissarput aamma eqqarsaatigalugu. Tassami immaqa systemi atukkatta illersorneqarnerat sakkortuneqarnerat taanna malitseqartariaqarpoq. Uagut qarasaasiatigut soorlu ineriartornerup malittaanik atukkagut illersunnguarnerat avataaniit pulaarfigineqarsinnaanngitsoq suli annertunerusumik pisariaqartikkakku tassani ersippoq. Taanna isumaqarpunga iliuuseqarfigeqqissagipput. Tulluartoq namminerminiinnginnarat ila. Nunarput Issittorlu nunanit allanit ingammit USA-mit soqutigineqaleraluttuinnarpoq. Tamanna Washingtonimi Kalaallit Nunaata Sinniisoqarfiani sulisut qanimut malugaat. Allaammi Kalaallit Nunaat eqqaaneqaraangat nunatsinni soqarnersoq nassuiaaqqaartariaarussimapput. Nunatsinniit nunanut allanukaraangavit Kalaallit Nunaat sumiinnersoq qanorlu angitiginersoq oqaluttuarisarsimassajunnarsivat. USA-miilli nunarput ima ilisimaneqalersimatigaaq allaat nassuiaaqqaartariaqarani. Du skal i hvert fald ikke altid begynde med Adam og Eva, ikke? Altså. Aallaqqaataaniit oqaluttuartariaqanngilatit. Ajornannginnerulernikoqaaq. Oqaranni Kalaallit Nunaanninngaanneerluni taava nalunngereertarpaat sumiinnersoq qanorlu angitiginersoq. Hvad det er for en størrelse, altså. Obama præsidentiugallarmat silap pissusiata allanngoriartornerata akiorneqarnerani Issittoq nunarpullu pillugit ilisimasat annertunerulerput. Silallu kissatsikkiartornerata iluaqutissartai Donald Trumpip soqutigineruai. Og man kan også sige, at karakteren har ændret sig. Niuffattoqarnissaanut aqqutit avatangiisillu soqutigineqaleraluttuinnarput. Pissaanilissuit avannamut isiginerulerput. Taamaattumik Issittup aporaaffiunnginnissaa Danmarkip Kalaallit Nunaatalu ataatsimoorlutik attatiinnarusuppaat. Nunatsinnut Issittumullu soqutiginnileraluttuinnarnerup aqqani ulapinnarnerulersimavoq. Vi har jo både en hel del, kan man sige, forhold, som Suliassanik naammassisassanik suliaqartarsimavugut. Soorlu sakkutooqarfimmut isumaqatigiissutit. Pentagonimiit nalunaarummi takuvugut. Tassani angallannermi aningaasaliinissamut periarfissaasinnaasunik misissuisoqarusuppoq. Taamaammat qaammatit kingulliit ingerlaneranni Amerikamiit soqutiginninneq annertusiartortoq malugaarput. Amerikamiit Kalaallit Nunaannut tikeraartut arlaqarput. Nunarsuarmi pissaanilissuit nunatsinnut Issittumullu soqutiginninneri annertuneruleraluttuinnartillugit Issittoq pillugu aporaattoqannginnissaa anguniarneqarpoq. Og det vil sige, at der kommer øget fokus på handelsruter. Niuffattoqarnissaanut aqqutit avatangiisillu soqutigineqaleraluttuinnarput. Pissaanilissuit avannamut isiginerulerput. Taamaattumik Issittup aporaaffiunnginnissaa Danmarkip Kalaallit Nunaatalu ataatsimoorlutik attatiinnarusuppaat. Aqqalu Jeremiassen Atassummi siulittaasunngorpoq. Ullormilu nalinginnaasumik suleqqaarnerani malinnaaffigaarput. Siulittaasuusimasut Siivak K. Heilmannip siulittaasunngortoq tulluusimaarutigaa. Atassummi siulittaasortaavat ilaminut pillerpoq. Ataasinngornerullu nalinginnaasuuvoq taanna. My God. Atassummi ilaasortat arfininngormat ataatsimeersuarneranni Aqqalu 16-inik taaneqarluni siulittaasutut qinerneqarpoq. Ja, kafferinngisaa, imaluunniit tiitorferinngisaa. Isertuunneqarsinnaagunanngilaq kisitsineq naammassimmat killitsitallappunga. Tuppallernartorujuuvoq, tupinnarpoq misigissuseq. Atassummi siulittaasunngortoq 33-nik ukioqarpoq Ilulissani inunngorluni. Taanna inuussutissarsiornermut nukissiuuteqarnermullu naalakkersuisuunikuuvoq Atassutillu inuusuttaani siulittaasuunikuulluni. Tumikkut aassuagut. Siulittaasorisimasanilu maanna siulittaasuuffigilerpaa. Misilittagaqartuujummat ataqqisuaannassuara. Aamma nikikkunnanngilaq taamaannera. Soorlu imaanngilaq tassa siulittaasunngorama taanna uanga qulaaniaqussagiga. Sulilu Siivartip piginnaasai atorluartarniarpai. Suli tusarnaangaatsiartartussaavara misilittagaqartuukasiummat. Unali pingaarneruinnarpunga kattuffimmut aqutsinissaq taanna paarissagiga. Siivartimmi aamma Aqqalu siulittaasutut innersuunnikuuaa. Qularinngilaali ulapputissaqartoq. Ulapputissaqarpoq. Tassa suliassaqarpoq, siulittaasutut oqarnittut anguniakkatsinnik naqqaninngaanniit aallartittariaqarsimalluta. Taavalu amerlanerusunik ilaasortaatitaqalernissaq kommunimi Inatsisartunilu. Taanna pingaarutilerujussuuvoq Aqqalu Jeremiassenip suleqatinilu suleqatigilluarnissaat. Atassummi siulersuisooqatigilersimasaa ataasinngornerup ullaap tungaa aamma iserpoq. Ja. Siulittaasunngortullu suliassani suminngaanniit aallartissanerlugit nalunngilaa. Siulersuisut ataatsimiisinnissaat. Ataatsimiiseqqaarnissaat tassami sineriamminngaanneerami taanna aallaqqaammut uku imaattut ippassaq inissinneqartut sapaammi isumasioqatigiinnermi. Siulittaasutullu sulinissaminut piareersimavoq. Nukissaqarpit? Itaan. Nukissaqarnerpaaffinniigunarpunga soorunami qasulaartartukassaanerput taamaakkaluartoq. Toqqutaavallaarunanngi nukissaqarnitaavunga. Partiinillu allanit ullup ingerlanerani pilluaqquneqarpoq. Atassut siulittaasortaavuta siulittaasunngornerani pilluaqqujartorlugu naasussaannik pajulaaleriga. Aqqutaanilu naapitaqarpoq. Tiitorfigissaaqaat tallimanngormi. Imaallaat puiguttoqarpoq. Ja, ja. Goddag. Hej, hallo. Siulittaasunngornermi pilluarit. Hej. Aajuku naasussatit Inuit Ataqatigiinni. Aqqalu Jeremiassen aallakaatitsivimmut pulaartigaarput. Atassutillu qinersisai ukiuni kingullerni ikiliartormata qanoq iliuuseqarniarnersoq aperiganni ima akivoq. Aallaqqaammut siulersuisunngortut inisseqqaassapput. Tassanngaanniit isumasioqatigiinnermi assigiinngitsut isummersuutit ippassaq suliarineqarnikuusut taakku tunaartaralugit ukiuni sisamani tulliuttuni sulinissarput inississortussaassuarput. Tassa naalagaaffeqatigiinnerup attatiinnarneqarnissaa pingaartillugu Atassut pilersinneqarnikuuvoq. Tassunga inissikkiartuaaqqinnissamut suliaq maanna aallartittoq Radioavisimi oqaatigivat. Tamanna qanoq sulissutigissamaarpiuk? Tassa aalajangiunneqarpoq isumasioqatigiinnermi Atassut maannakkut erseqqissumik siunnerfeqalissasoq. Atassutitoqaq uteqqittutut taaneqarsinnaavoq. Lars Chemnitz aallartissimasaa naalagaaffeqatigiinnermut pingaartitsisuuneq, naalagaaffeqatigiinnerup nukittorsarneqarnissaanut erseqqissumik politikkeqarnissaq aalajangiupparput, qinersisartut nalorniunnaaqullugit, ukiuni arlalinni Atassut erfannikuuvoq isumaat namminiilivinneq imaluunniit naalagaaffeqatigiinneq. Maannakkut nalorninaatsumik inissippoq tassalu naalagaaffeqatigiinnermut suli pitsaanerusumik ingerlanissaanut siunnerfeqarniarluta aalajangiupparput. Atassut siunnerfii erseqqikkunnaarsimagamik. Tassami una ataaseq pingaarutilik taasinnaavarput tassa taanna namminiilivinnermut taavalu naalagaaffeqatigiinnermut isuma. Initungaatsiarnikuuvoq. Soorunami uku assigiinngitsut isummat eqqarsaatigeriaraanni Atassutit anguniagarisimasai. Taakku erseqqissimasinnaaqquttoorput. Taamaakkaluartoq una isuma angisooq erseqqissumik aalajangerneqarnissaa utaqqineqarnikuuvoq. Taannalu massakkut inissippoq erseqqissumik. Tassa namminiilivinnissaq naaggaarpisiuk? Ukiuni qaninnerni anguniassallugu namminiilivinnissaq piviusorsiunngilaq. Taamaattumik taanna siunnerfigaarput naalagaaffeqatigiinni maannakkut sulissutiginiartigu nukigut namminiilivinnissamut atornianngilagut. Taamaattorli naalagaaffeqatigiinnerup pitsaasumik akornatsinni suleqatigiiffiunissaagut rusunneruarput. Tassa kinguaariit nikinneranni Atassutip politikkikkut inissisimaffia allatigut allanngorpa? Tassa immikkuullaassamik tassani oqaatigisariaavat, tassami Atassutip inuusuttaasa siulittaasua Immaleena maannakkut ulluinnarni aqutsisunut ilannguppoq. Taanna misigisimanikuuvunga ilannguttariaqarlugu siulersuisuunermut qinersisoqarmat innersuuttariaqarnikuuara inuusuttorpassuarnik malunnaatilimmik katersuuffittut inissisimammat. Atassut nutaanik qinersisissanik pilersitsiffiussappat aamma taamannak inunnik katersinermut pikkoriffeqartunik arnartaqarnissarpullu minnerunngitsumik siulersuisut akornanni pingaartillugu. Tamakku assigiinngitsut kinguaariit nikeriarneranni qinersisissaq nutaat pilersikkiartuaarneqarsinnaapput ukulu naalagaaffeqatigiinnermut imaluunniit namminiilivinnissamut qulartutut inissisimasuusut aamma tassani inuusuttorpassuit taamani taaniarneqartarmata taanna pillugu aamma suliniuteqassaaq ilanngullugit. Qujanarlu takkussinnaagavit. Qujan. Tallimanngormat siuliani rekordiliisoqarpoq. Neriuffimmi Kattuffiata nappaassuaq kræfti akiorniarlugu KNR TV-kkut toqqaannartumik katersuiniartitsinerani aatsaat taamak amerlatigisunik katersisoqarpoq. 3 million koruunit sinneqartut katersorneqaramik. Katersuiniarnersuaq aallakaatinneqarmat aliikkutassarpassuaqarpoq. Nipilersortut arlallit appisimaarput, kræftimik eqqugaasimasut pulaarlutik, aamma peqqissutsimut naalakkersuisoq ilaatigut pulaarluni. Pisarnertut aamma suliffeqarfiit innuttaasullumi sianerlutik aningaasanik tunissuteqarnissamut periarfissaqarput. SMS-ikkullu akiliilluni tunissuteqarnissaq aamma periarfissaavoq. Tunissuteqartut akornanni eqqugassaqarluni. Iluatsitsisullumi eqqugassaqarluarput. Ilaatigut biili qamuteralaallu Paamiormiunit eqqorneqarput. Tunuminngaanneersorlu angalanissamik pisissutissamik 25.000 koruunimik aningaasartalimmik eqquilluni. Aatsaallu taama katersat amerlatigisut katersorneqarsimasut nalunaaquttap akunnerini pingasuni aallakaatitsisoqareersorlu paasinarsivoq. 3.252.133 kroner. Qujanaq. Rekordi imaannaanngitsoq. Ja. Ja, nuanneq. Aali. Pattaatikuttoorniarlugit. Qujanarujussuaq. Ingasak, nuann. Tulluusimaarnaqaasi, qujanarujussuaq. Neriuffiit Kattuffiat siorna katersuiniarmat 2,1 million koruunit sinnilaarlugit katersorneqarput. Aningaasallu katsorsarneqartut nappaassuarmik eqqugaasut likaatinnannissaannut ilaatigut atorneqartarput. Puisip neqaa suaasigassaanaanngilaq. Nunanimi avannarlerni igasut tusaamasat ilaatigut Savalimmiuniit, Danmarkimiit, Akilinermiit nunatsinniillu puisip neqaani igariaatinik nutaanik avammullu tunisassiorsinnaanissaq eqqarsaatigalugu suliniummi New Arctic Kitchenimik taasamik misileraaleruttortut takusarpagut. Puisip neqaa eqqaaneqaraangat avammut tunisassiarisinnaasutut eqqarsaatigivallaarnagu amerlanerit takorloortarunarparput suaasalerlugu naatsiialerluguluunniit igaaq. Tamannali nutaaliorluni misileraanikkut allanngortinneqarusuppoq. Nunarsuarmi kisermaarluta taakku nerisaratsigit. Aamma inerisaqqinniarlugit aamma turistinut ulikkaarnialerpugut tamakku, inuusuttut immaqa suaasa Naluara amerlanerit kisianni amerlasuut suaasatorumaneq ajorput. Tassa tamakku pinerullugu aamma nutarsaalluta. Puisip neqaa kikkunnut tamanut tulluartumik tunisassiaalersinnaanera suliniummi New Arctic Kitchenimi aamma anguniarneqarpoq. Ilaatigut puisip neqaata piniartunut qanoq isertitaqarfiunerulersinnaanissaa ujartorneqarluni. Misileraanikuuvoq soorlu puisi tamaat atorluarlugu massakkut qassinik tiguseqartarnersoq oorit tungaatigut, taava aggoriaatsit allat atorlugit qanoq nalinga qaffassarsinnaanerlugu tassa tamakku misileraassutigivagut. Puisip neqaa mamassutsimigut kimittuujuvoq. Uanili misileraanermi orsua peerlugu assigiinngitsunut kinillugu aggoriaatsillu assigiinngitsut atorlugit puisip suata tungaa qanoq tulluuttumik nerisassiarineqarsinnaanersoq misilerarneqarpoq. Taama paasisaqarpugut immaqa uku pølsinik taaliunerupput, immaqaluunniit uku siatassatut, uku uullugit. Tassa tamaavisa immikkoortiterujoorpugut. Mikkel Maarbjerg Qallunaat Nunaanni Neriniartarfimmi akimasuumi kommandantenimi igasuni pisortaasimasoq puisip neqaanik pølsiliaminik tupaarnalimmik pølsiliorpoq. Igasut nerisassiai aqagu tallimanngornermi aalisartut piniartullu ullorsiorneranni sassaalliutigineqartussat ilaatigut puisip neqaani panertuliat, pølsiliat, tigulialiat, siatat, nunap immallunaasuini akuutissiat ilaatigut pisiniarfinni tunisaalertussatut siunertarineqarput. Puisi atorlugu pisiniarfinni naleqqussakkanik sananiarlugu neriniartarfinnullu. Inuusunnerusut aamma eqqarsaatigineqarpa? Soorlu assorujussuaq, assorujussuaq inuusunneri aallutaringaatsiarpagut aamma soorunalimi aamma taakku nerisariaasia aamma allanngornikuunermi, tassa tamakku aamma eqqarsaatigisorujuk aamma eqqartungaatsiarpagut misileraalluta. Vi har en, Værsgo. Tak. Den er rigtig god. Ved du hvorfor? Fordi fedtet er væk. Ja. Suliniut New Arctic Kitchen piumassutsiminik suliniaqatigiit inuit silameersunit aallartinneqarpoq. Nunat Avannarliit Ministeriisa aalajangersaasartui Namminersorlutik Oqartussat kiisalu nerisa aningaasaliissuupput. KNAPK, Royal Greenland, KNAPK Pisiffillu tapersersuisuullutik. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.